Aya baba aya mungina. Muswati webegete birore kanyika. Kanyika. Engo chigo cha bantu bacha ka usamusaka kibintu. Oyina atigera atire no ibweka. Abagenda buya. Tokumanyiria sura iki. Itolina obomenyo umoche tori aiga tore we singani toka nyomo che omocha toka nyomo che omocha omo yone kira igo omo nene o manyire unda kore uya waye ne rogoncho ringaki yogoti moka kwane. May God bless you. Tindo chia so mugaka marega agenda. Mungina Priya, they are my great friend in Yasai. May the good God who is in heaven comfort you and give you the power and the strength to go through this dark moment. Men and women have been standing here speaking and talking ideas and ideology. But now it has come time when we want to give the Heavenly Father. It's time to speak to us at this moment. Nganchera basata mugore techigos. Ima tene chieri guli. Wale metutiga mbele abakake. Thank you. Biamon. Awe simi wande mereri. Tinko ilagente tegeka. Kiagara, I'm a man of conscience and timekeeping. Yo. Bali kama unamwona nje for example. Ayo musibati no musibati gosenyaruka. Ngokanye kore gosengaki. Ota kiro chore kam. Oge ende gosokore ngaki. Igo. Koko ende gento kiabande abanyane kibakirete nae kore ngaki. Nae kanyika. Abantu bokana ncherera ababekeri yogi na bechibicha. Abuka bago etarana. Kuligyo monta satini. Nae asara mbuya mona asogo. Utatigana hadi kora asara na hadi kora asara baka mugundu. Biamono ikaransa kanyika. Biamono. Yes, nkare. Wono taliye ikare. Thank you, man of God. Abantu achira naroro musungu narenga uchire. Kinda orekere bon. Uchire. Kinda orekere bisungu. Wono tigangere ekegusi. Narora the Nairobian. There were few and some have gone. I can see one here, but Professor, engineer, you can now translate for me. Yes. Now I can preach in my mother tongue. Then you extend the other one. Yes. Yes. Now, I know one day, as you are seated here, when I was just getting in, somebody said, when you will die, we will just come and mourn for you. We will just come. The time when you are silent, you will never know who will just attend. But the people will attend. That's a very nice answer. People will come from far and near. But the good thing, how are
are you going to die? Yes, we will die. Yangau. Otomire. Okay. Ekerana hago somo mugano oridia na somanga ne chinyigo chia saligete. Na ende ekerana somo ko iboru kwaye na roibore 1976. 76. Na bora nyo kwa ile risakara moite ine nani. 76. Na chiko kuerenga na inche na rora nabo ndabas kwa bangabu igo na arabu tire na inche tindi bobe na arabe now they were telling before you die, because we know one day whether you like it or not, you will die. As a woman, as a man, as a young youth boy or a young lady, you will die as a leader. And men of great capacity in previous years, they have died. Rich men and poor men have gone to the grave. And the grave is just waiting for us. Two things that are waiting for us. The grave before the King of Kings, our Creator, our God who is in heaven. Before He comes, men who are seated here, they will just sleep. But the goodness, the Bible says, before you die, be connected with God. Be acquainted with God. Let God be your friend. Let God be your closer relative. Balenga mole naije. Kala mwachite. Nyasao yo. Okoro kunyasae. Awo musani yo. Na keko era malika watabanga. Muanje nyasae ne nkoro yao. Ne chinguluchi yao. No komanya kwao. Ekera na agenda alia se sanduki alia. Na aligerelia gown. Elia omokungo ya vegete. Kaikire miake ya chire baka 40. No moro Kenya ruka. Mwambu atiti. No moro Kenya ruka kake. Oyo no mokungu. Madam. Ekera na aligerelia bichana ronga. Na rengo monto mokanyeku. Omonto omo itongo. Abantu mbara sowo gimo. Ngijaba gusi. Kaki. Iwanga barabugamba. Iwa. Daitewe soma mangana tatane babu atuki. Kitabu gekoro kunga 1 Samuel. 1 Samuel 4, 10, 11 up to 17. 1 Samuel. Yanganya bono. 1 Samuel abayibu kunera iwo ikurandi nane so mebuku kaki mwigo njanda. 1 Samuel 1 Samuel oyete kurumo tu mbabu watu kemogenda baba chaka. 1 Samuel polisi barege karansa. 1 Samuel 4, 10, 11 up to 17. Somangu baba. Seigo Abafilisti bakarwana bokongu. Na Abaisiraeli bakabuwa. Ntaito genda bwango kuno muntu gutamane pigipigi. Keroyo mo ochia asenkayaye. Okubu ko ni okwarenga konne mono. Abaruani b'Abaisiraeli chife narongerenga mwewa. Tato bagakwa. Aha. The sanduk and the ark of God was taken. Aha. Ofil
montago tama igona ari chinguru igo kwalenga kura bono ndiro konyoro musacho abuire no mukungwe matenga to manyiti ma to nyuwa mu mukungu okubuwete ako kunichinkundi otamanya ako kunichinkundi ndi musacha watama nkuboga gurusa ibisiba tuma ituna nda akokore okubuwa tukuba onyenta asikira abana igono obuwa bango tamade mtu mmoja kutoka vitani akatoroka akitoka vitani kwa sababu yeye alishindwa na fila. Agaikari tukielio lechianga chikoletemaki yamba mbabu omuntu tandole chianga muya igo byakolaru igo nakunua yekere chianga chigoje gutanduka yogo akora iwo muchango giti mukungu ngiyo tali batebera gukinzi obegete busa somotu yo agasikiki woko bakomotu agaitu sana eke omuntu oye igite ilialengo ikaransete aseke okiaye ekiagara egento kia moeto obwoba ngento tumoiwa esanduki ya machiko yangu yanyesa ekero omuntu areta habari kuhusu vita abantu bomochie bakarera keigo yandoro gusema uhuete bakarera ngaki mono ekeraba iwa noyembu hoko kwa ndiro maeta abantu bakorera ake mura kuwa ringi ndira abantu bakorera mono oyo mugaka netuka kuwa mete nkware gochaka abantu nabalire mono abura akage naye bakorera etuka aitura murusie ngorarende etuka people will just moan, people will cry. Atebanga abantu bakarera ke wose mono ibabana bakarera abakungu bakarera umayetendiro okwa abantu bandi bagwa ku mupira ekiagara ku arengi bobe ngakiateba mukungu linga yaje karate chorange kemo amaiga usukurandi kanyekol mbarenga more nainche ndigo muguta no sale keko senyorende igo na yomo kungo yachete elio eya kaiwokorera akaboya elio korera konene eliaki elio montori agatera akamateria manganaya konyoro kore 90 years amaisa konyora ukoire tare korora ubona bona bangina batonga tingu gato mwana teni na base ko korora maiso opontori atebia inje na ruwa sese iwa karantera ndiro kurwa abantu bate kokorora to kane kiroti chingi yara ko yangambi yo huenete umuntu ne batabare inje na ruwa inaronga maisa alimeire wiki yeye inaruwa wake no nyendagira ya musi abuna liyo kombo lendagira omuntu otakokorote banga maene ogochikoibwa maeta abantu mbali bako kwa maene ataruwareti ogochikoibwa abantu bali baruwarete mono batali kukuwa kimamanya abantu mbali batali kukuwa isi ogochikoibwa esese konga wewe ngaki nke muntu olima ngaya nesese yoyo ndeka kola ngaki atebanga bakaleta mangana elio leta mangana kamatebia
Ngai batamire kurua saba Misiri aba Filistini abantu abakeo baitiru ndoje moya muri abantu abandi bakora make aha Ofini na Finias abana baho babiri inki bakule boy go sanduki ya Nyasaye ya iru tola kora wa ekere igwete tigankore ekere igwete nge sanduki ya Nyasaye ekere igwete nge sanduki ya Nyasaye ni wa the man died because of the ark of God evide mibelo koseti aba isibaya nga bakure babere ya kemo koseti maeta bantu mbali bako kwa senge nchibi ntibi kibiki ochi kwa uomo tonga na sukia obolimu omonto suki pi na haikuwa gena kuchinsi pi maeta bantu mbali la hajete chituka ekere kitake ko chikoeto kiale kegi sina omonto kwa senge nchibi ntege ke ngo tebi na gakue asebi ntebi nene die because of great things moto ko wale ngakinga mokungu obutwe beremo akitoko Jacob utupiga akia Eliatem ngakie segi yale ngebo isatu abakego sabangi na ndio matabinge yale ngebo vi iwo hale amachanja umotu ebuse matabi segi yale ngebo na ndio Ofini na Pinhas abamurabaho na nabuboka bwate babiri bakule musacho Nyasaye tanyegereti yendeke monyegereti. Yes, it has been taken. Then the Bible says the man backwards adabantu barakukwa ngesabuni njaru etemwai sabuni baito moto kurwa here asengeje tegeke moto kurwa bakuro abantu bacha bae sukuma ko batengerete eyao ubona mo kwa igapi barocho batengerete bakokona. Don't die because of small things kakwa sebinto bilengaki ebilene to kwanga onena manaro na kolte yanga ayo mutunaro kole ya nyarete talida gerebori aya nikesana kanywa metwa yanga na cherete nero mbwa kugichoko ole moyo ama ene gaki mukungu lotanye ko chana aya kugichoko atapeta ichukuragera maita bantu malenya gitaria atabwa atapeta idipi manyaire esu kaba maguru mate mabere no ale abuna bwa taba idi abanga bangi tiri motondo duarte semo ero ogweni lake enga gatiale ko lakini kwa hata kwa keyo manyana ya saa okolie obwate obote okwagira bantu ngocha goikabare bagukua se bintu bintebike natingire tikura piga igori ya bantu batetinga ko motore abana inwa bantaba kabekene amarika watema yagere matu ya mali mo kwa si bintibike gakwa so kwegena amarika watema abana ende bagakwa aso kwegena konene basaja Nyasaye gakwa si bintibi nene chief mbiyano kumaki na kuete indo mukristo na kuete kindo dalio wobo chiwoka na kuete kindo mulisi chivo minto wapi kioro chora pale kenene kera go Nyasaye lakini agendo gioka ngwancha what I love one I love God because of one reason. Which reason? For so God loved the world and he gave his only son. Whoever you wanna understand? Whoever manyana hadi ndio kwa Nyasaye awatabanga lock the door and it will be open for you.
anya saa uyu iwe eto mwanchire ndiro ko wenda kyo base engineer uchuwe tano na appointment akinya saa tuiko kora appointment ye yani murenere surusuru kuno kuwoka murene kuno gotara murene ako nganyasa eni tare naye aratika mwe basaja mbaja basaja sinari muku ya acha basaja okiagera asinara basaja bakuwesa kwa ngombe to moyo matara weka lakini watena can you sing in the church? They will never sing. Ndoje ngale mwantigete barango ga for example na aliko watayo morisi mage. This world we are just here today, tomorrow we are no longer, and this is not our home. Our home is in heaven. That's where I'm just longing to go. Timayeti asorengere ali abantu bandi morengere tinga kyo komani musacho ana akanya basacha ngati gutanga na kuburirima maroba tola manyanse bune gutanga no ro munya kerugiye morenere oberihia maji kirimo mama itu kuna korenge enaka ko bateria ntoko ase bito bile ngaki toko ase bito bile ngaki ya sai marega na piria abakonye amarika yote igora tamanga stand as a man of God. We know God is in heaven. We strengthen the family. Ya saba chinguru marega ekiagara so bimowo obuobe boichire we woro nchinia gaki oranyore your opponent awatenga miami to sabiri ndage no miami ke oranya automiro no nyina basata wala amalika watawanga. This world is full of fear. Musata kagocha nyolira tararagira ai ko chikana iko kuragira na bwata ga isike tegene aya prai ko aragi njutoragire komo ibo ya ni ngaki onyo toko genda tuchire twensi omona na bakonye muna mwacha seri tukolia rero no mwako ya sai ka bakonye. Begin with God and trust him always. Yasaba seni me ya Yesu iro muturi wetu.